Михаил Бабич пумиськонлэн кутсконаз ик пусйиз элькунын та дырлы кылдэм югдурез. Воштӥськонъёслэн мугъёсыз трос. Со Александр Соловьёвлэн взятка басьтэменыз гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Это не единственная проблема. Вы знаете, что целый ряд вопросов социально-экономического характера требует серьёзной перенастройки нашей работы. Внутриполитическая ситуация в регионе, по сути дела, вышла из-под контроля главы региона. Многочисленные конфликты с местным самоуправлением, снижение рейтинга главы региона за 2 года почти на 23%, возросший государственный долг. Государственный долг сегодня составляет 96% от собственных доходов республики. По шести позициям не выполнены указы президента по заработной плате бюджетников. Ну и так далее. Кылдэм югдурез калыклы валэктыны курыса, Михаил Бабич вазиськиз парламентлы. Ӵапак депутатъёсын но ёрос кивалтӥсьёсын нырысь пумиськыны малпа элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь Александр Бречалов но. Со бӧрсьы ини вераськон мыноз ужан радлык сярысь. Но одно быдэстоно ужпумъёс пӧлын Россия азьмуртлэн куартолэзе пусъем куронъёсыз. Соин ӵош пумиськонын пусъемын вал Удмуртилэн луонлыкъёсыз сярысь но. Нырысь ик со гурт удыс. Михаил Бабич пусйиз, та ӧр Удмуртия понна одӥгез кужмоез луэ. Выль кивалтӥсез журналистъёс юатэк ӧз кельтэ воштӥськонъёс сярысь но. Кинъёсыз туадӟе бордаз. Я уверен, что здесь работают профессиональные люди. Здесь такой высокий кадровый человеческий потенциал. И если вы посмотрите, так сказать, мой путь жизненный, я не тащу с собой людей, знаете, по 25 лет. Вот. Принцип один: работать должны лучшие люди и эффективные. Вот всё будет строиться вокруг этого. С каждым человеком, кто сейчас работает в правительстве, мы будем работать, естественно, опять же, третий раз подчеркну, с ориентиром на эффективность. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. И здесь очень важно, что власть не покрывает.